Welcome back to my channel, saya Holik Ekstrada dan ini adalah Elda Suryani. Elda Suryani atau yang biasa dikenal dengan Elda, lahir di Surabaya pada 29 Mei 1983. Berawal dari sebuah ajang pencarian vokalis sebuah band bentukan musisi senior Ivo lewat sebuah acara bernama Reinkarnasi di sebuah TV swasta, wanita berpenampilan unik plus karakter vokalnya yang unik, Elda akhirnya berhasil menggeser peserta lain dan keluar menjadi pemenang dan resmi menjadi vokalis band Ivo. Ivo yang notabene-nya dipenuhi musisi senior yang telah memiliki nama-nama besar di band sebelumnya, benar-benar menaikkan popularitas Elda dan sebagai penyanyi berbakat. Sebuah album dengan beberapa hits yang meledak, seperti Agresif dan Terlalu Lelah, dan Elda yang menampilkan karakter yang unik menjadi satu yang plus bagi karirnya. Sayang sekali band tersebut akhirnya bubar. Lama tidak kedengaran, pada tahun 2011, nama Elda Suryani mulai terdengar lagi dengan sebuah duo grup bernama Stars and Rabbit, sebuah nama yang diambil dari akun Twitter rahasianya. Image Elda sebagai vokalis Ivo masih saja melekat sampai sekarang. Bahkan banyak sekali yang masih bertanya tentang Elda sebagai vokalis Ivo saat pertama kali mendengar lagu Stars and Rabbit di YouTube. Hal tersebut akhirnya memaksa Elda untuk kembali membawakan single band lamanya tersebut karena permintaan dari para penggemarnya. Grup baru tersebut mengusung aliran unik pop indie atau folk, berduet dengan Aldi Widodo yang sepertinya sangat mengerti kemampuan dan bakat Elda. 6 buah lagu yang unik dan memanjakan telinga pendengar penikmat musik indie. Dengar saja lagu Man Up on the Hill atau Worth It, maka pendengar akan merasakan betapa mahalnya suara wanita ini. Mari kita dukung terus karir bermusiknya dan ini adalah Elda Suryani. Jangan lupa untuk like dan subscribe serta berikan saya rekomendasi di kolom komentar siapakah tokoh yang harus saya edit selanjutnya. Tidak ada karya seni yang buruk, yang ada hanya selera penikmat yang berbeda. Saya Holik Ekstrada, see you on the next video, bye-bye.